Kasano atoyen ngay? Nagadu met lutuen ket awan met umay agluto. Pati diay ag-birthday, awan. Awan pay met tao. Nay, piso. Andres, kaniak atan. Kaniak atoy, piso. Kaniak, no, pira. Kaniak atoy, Witing. Kaniak. 1.22. Apay siya, nakapidot. Nakakita. Suerte ka na ate kasi ka, makapidot ka ti piso. Siak ko nga, makapidot ako, Andres. Ay, nagadu motor, awan met tao. Ano, umay kayo agluto? Dino ni Baak? Di ka mo, no, ayan na. Ate, ba't yan, nana? Kaya na ko mangarud ngay. Kisabanan, kunana, karay kay lati manok, apay nagadu met tay. Oh, Andres, mapalaban agluto. Kasano lutuen dagita ngay? Wala ka na. Kung saka manok ti kahit nga lutuen. Nagkatulog, ang truck ko rin, day. Gal-alaan natin yan. Dapat bunod na. Gal-alaan na nga ti Kanya to'y kurnek. Naggatang na to, Andres. Kurnek sama natin eh. Ah, kuwata. Bildat. Bildat ato, Andres. Hindi ka dala di kalubna. Ah, kasi ya. Taong magayam. Ni, kuna kita ni Lamusan jaw, nag-truck ko lang. Apa niya to, oy? Ato di bagbagada nga balyena. Kakulkulay na. Nya ka met ta. Balyena pay siya ta? Apa niya, balyena. Nya to, oy? Ato met di bagbagada nga hybrid nga galunggong. Wen, karuprupam. Hybrid ya. Hybrid ata nga galunggong. Kitam jay suunan eh. Parehas kayo sungo. Oh, bisugo. Bisugo to. Ang talaga balyena to. Ate na, nya to, nag-truck lumating ako na eh. Nya to. Ah. Di ka mo inalanan sa Jenny, pinak. Ugamma? Maday, crab. Ay, crab. Oh, yeah, crab ga. Ate nga ay. Nag-truck lumating ako na eh. Ata ti apong, Karamang. Apong ti kuros. Nya to, ate, tawag na to eh. Ano yun? Grand shrimp. Sem? Ha? Sem? Shrimp? Shrimp papuang ka na talaga. Ate ka pa eh. Shrimp, gayam, shrimp, gayam, Ate Andres, shrimp. Nag-truck ko na eh. Big shrimp. Mabalin mangyaway? Abo, agluto kayo pay lang bago kasta. Atoy, Andres, ang mamatay. Sharon man ti Ni Kwata. Edgar. Bagabagay. Milk base. Ah, milk base. Atoy na eh. Atoy, mahit, nakita, oy. Ata, hindi pa yung mau. Sit po. Sit po? Pusit. Nyagi, di na pa yung mau, may. Atoy. Di mo mau. Squiddy. Maday. Ano? Porky. Joke lang nga dyan, madam. Kayat mun sa nga. Ano, atoy, Ana, nagluto kayo. Sige. Matudok kayo ta. Ay, kiwat, kiwat, atoy, Andres, nga danga ti kwa, tudok na. Iya, dayon man, umpusak na Espada, matudok atoy. kita. Sword fish, kunada, di ba? Madi, madi, salt fish? Sword. Salt fish? Ang ba nga salt? Sword. Nagatangan. Salt fish? Ay. Sword. Madi, kiwat ata. Sulsultok tarupam. Teka, ita. Nag-truck ko lahat yung inapin, nag-alala, nagado kwarta ni Bakay. Iku. Taka man, Andres, apay nag-alala na ti kwarta na ni Bakay nga pinag-agatang na dito. Dapay gayam dita, nagado ato ini. Apay, ah. Ano ba lang ang kwarta na dyan? Nagbakla siguro dira, bay. Hindi ka mo. Parbangon nga, parbangon nga tumangkutan. Ay, alam mo na, Des. Kapag siguro gimba. Napanggumata nga ato ini. Siguro, nagbakla pa yung gimba. Ba, nagkas advance si bakla. Na, agluto kayo no, ana? Aka, nag-jiri ka ato nga, ay. Ta, palaman na, eh. Kompleto atan. Sino na, eh? Paksiw mami ng pare-parehas mo lang gapu dagat ata. Oy, sige, paksiw latan. Mamaminsan latan. Oy, paksiw pati ate ko. Ay, silyasi yung adakal. Pagbilin na konti mami na, eh. Oy, ni, may sayon tayo nga luto natin, tanabi eight. Ah, wan, ano, sabasabali nga luto ato, nabayag. Kagala nga rin ti kaldero na idakkel. Paglutuam na, eh. Sige nga, Rob. Apa ni ba, gayam? Huh? Damag ka pa lang, awan ko na talaga, Ruday. Ah, sige ka. Kulit ka na, ya. Nagtruck ko na, oh. Paksi. Paksi talaga luto natin, Dries. Kuwan, kasi simula ito lang masata. Naman natin. Ah, ano, giwat ito na, eh. Sibuyas. Sala di pinagkuwata. Yun, eh, sibuyas. Ngayon, sibuyas, bawang. Paksiw to mami nata. Paksiw, di ba kita na dito, kwa, salamagay? Mabalin mo lang, ah. Pipino. Oh, may sibuyas na. Sibuyas. Atanay! Naglawa, nagdakkel na matam. Nataw. Sibuyas lang ato yan. Laya, laya. Laya. Bawang. Bawang. Gods. Paminta. Suka lang na, suka. Paminta. Ato na eh. Laurel ata. Madi, bulong ti paminta to, eh. Ato yun. Ato lang na ipagpagsiwtan, alasam. Hoy. Dapat mo kalaman sa ito yun, eh. Iti pay ni kamatis, pangalusemmo. Nagaduan da ni bakay. Ata ni, alamatan kalleb. Sana all. Ito atan. Wow, matan. Sibuyas. Ano? Atoy lang ya. Uy, mabalin atan. Manata mata siya tagluto, wala tambok tagluto kasta. Uy, siya balan, paksiw lang mo. Tugawa ka pala, agbuyaen ka. Nagbayag may nagala kaldero. Nabisina ko na, nagado na eh. Pabising gan, pitsura na na eh. Takto lang ito yan. Isa ka ito yan. Okay sa mo na. Kita ka ma. Imasam ta luto mata, adumakan ko ah. Uy. Kababay na Ate, di dakkel nga kaldero na eh. Ako dadakkel tuyay? Kaata ka dakkelanen. So? Kurang pa nga kanam. Ne? Ulo na pala ni Edgar, kumadig ka sa atin na eh. Kita dadakkel! Paglutlutuan mi 10 nga kilo nga baboy, ate! Sila ka lang mga insulto. Talyasi ah. Bayag mo. Kadwalain ang kaldero, nagbattay. Atoy Nanjaw, naimas atoy, luto na, dati kuana atoy, Sprite. Ah, well, Sprite, ah. Naimas kano atoy, eh. O, magkampit tan rice, kasano ka nga galipan na kita? Pagkato mo na, nagdakkel mo tang ipon mo. Atoy niya, oh. Gagato ko. Adi latta nga tayo imanadyo, ay. Natadam adi, ay. Partakam kiti, adda pay ta saom kaysa ta umbram. Ania ta pagloloko mata pangalsem mo, nagpula pangalsem mo, kalamansi, salamagi, kamatis. Wen, ah, ti parehas da man alsem atoy. Abak na pay suka. Abak na di suka atoy, ay. Supay, ah. Gamitan mo na ta, kuan, kili-kili mo, ta suka na. Nasabeng met, Andres. Amo gayam kampit ta, di ngipon ko na. Sige, panata mo. Mabisina lang na eh.